Top 10. Aki se encontraba en una situación en la que le quedaban pocos meses de vida, en los cuales no podía cumplir su objetivo de derrotar al demonio de las armas de fuego. Pero pese a esto no se rindió, sino que hizo un pacto con el demonio del futuro, pudiendo así tener sus habilidades a cambio de que éste viva en su ojo. El demonio del futuro también le enseña su futuro, siendo esta una inevitable muerte que más tarde veríamos que sería a manos del mismo Denji. Este contrato marca uno de los puntos claves en la primera parte de la historia, influyendo mucho a los contratos de los siguientes tops.